Adrodd am ymddygiad gwrthgymdeithasol, tai ac iechyd y cyhoedd. Ymddygiad gwrthgymdeithasol yw pan fydd rhywun neu grwpiau o bobl yn ymddwyn mewn ffordd sy'n aflonyddu ar eraill, neu'n peri braw neu ofid iddynt. Mae enghreifftiau yn cynnwys, trais, camdrin geiriol, aflonyddu, troseddau cysineb, camdrin domestig, defnyddio a gwerthu sylweddau anghyfreithlon fel cyffuriau, niwsan sŵn, niwsan o gerbydau, difrod i eiddo. Beth nad yw'n ymddygiad gwrthgymdeithasol? Sŵn plant yn chwarae, anghytundebau personol, synnau byw arferol fel drysau'n cae, tynnu dŵr mewn tŷ bach ac yn y blaen. Sut i adrodd am ymddygiad gwrthgymdeithasol? Cysylltwch â'ch swyddfa dai. Cefnogi'r swyddfa tai ardal gan yr uned cefnogi cymdogaethau. Swyddfa dai'r ardal gynolog. Mae'n cwmpasu holl ardaloedd tai Townhill a chanol y ddinas ac mae ganddi swyddfeidd yn Townhill ac yng nghanol y ddinas. Dim 1792 513 900. Swyddfa dai ardal y Dwyrain. Mae'n cwmpasu oll ardaloedd tai isaid a threfforus a mae hi yn threfforus. Dim 1792 61722. Swyddfa dai ardal y Gogledd. Mae'n cwmpasu oll ardaloedd tai blaen y maes Fenlan ac mae hi ym mlaen y maes. Dim 1792 534 dim 6 dim. Swyddfa dai ardal y Gorllewin. Mae'n cwmpasu holl ardaloedd tai Gorseinon, West Cross a Sgeti ac mae ganddi swyddfeidd yng Gorseinon a Sgeti. Dim 1792 8977 dim dim. Adrodd am ymddygiad gwrthgymdeithasol ar-lein. Dylid roi gwybod i'r heddlu am faterion troseddol. Gallwch hefyd ffonio Crime Stoppers ar 0800 555 111. Beth sy'n digwydd nesaf? Ymchwilwyr i'r cwyn wreiddiol, naill ai gan y swyddfa dai, neu gan yr uned cefnogi cymdogaethau. 0792 648 557. Pa bwerau sydd gan yr uned cefnogi cymdogaethau? Nid ydynt yn cymryd lle gwasanaeth yr heddlu. Maent yn darparu presenoldeb landlord 24 awr ar ein stadau. Yn monitro teledu cylch gyfyng ar nifer o stadau cyngor, yn ymateb i digwyddiadau ac yn cynnal patrolau i digwyddiadau newydd. A fydd fy manylion yn cael eu cadw'n gyfrinachol? Bydd. Ni fydd eich manylion byth yn cael eu rhyddhau oni bai eich bod yn rhoi eich caniatâd penodol. Oes rhaid i mi roi fy enw? Rydym yn deall bod pobl yn dymuno aros yn dienw, ond mae achosion yn fwy anodd i'w datrys oni bai fod gennym y gallu i gael rhagor o wybodaeth neu i gadarnhau'r ffeithiau. Am rhagor o wybodaeth am ymddygiad gwrthgymdeithasol ewch i'r wefan. Diolch am wylio. Cofiwch rydym bob amser yma i helpu.